ताबीरीबा मयामबु तारामना ओक्सबगा लोइनना ngasisu mahusagum lau ngangnaba charuna saba lairembi haiba wari macha makhak puduna laksari wari si mayam puna amuk taminarasi mama ngaida ngairam sintha kauba khunamada mahakini haibada kana laitaba nipa macha makhak leirami mahaki imung manungi mi punamak kolera lakpada loina sikre thangnaba yumadu dasu kolera aduna makoigi mi punamak sikiduna hanubi amakhaktang lemhaurami angang ni pamasa si hanubi duna magi da pusin biduna yole makoi ani sumina duna hingnaba honaragle angang ni pa masa si ki maming hanubi duna loinamak sikibadagi lemhaubani khanduna lemkhak chaw haina kaurami makoi ani na pamda satuna lausing unaba kana honai hanubi sinasu mahangna poksaba masa masugum luna sana taubi nipa masa sinasu hanubi adubu apopi mama mangi khankre makoi ani na kan honaduna sahi amagi sana bagi damak pamlau khara uzaki nipa masa sina numit khuding satuna section na senai asomna lairakpana phau salaktuna use ngakpa matam oirakle mahangna sagai saraduna pamlau use ngakpa horakle nipa masa si yamna mathauna leiba suba nomba tandaba mini mahangna khali iben asi ahnu oisilagle mahangna sidringaida amukta nungaiduna mahakpa nungaina thamba ngamjarabadi ko khanduna leiki nongmadi laigi nongdamna nonglai nungsit akanba malaki nong nungsit tu angakpagi matawni mahakki duna sagaidagi kumtharaga nungpak achoba amagi marumda thuptuna leiki arapa khungang amada naitom poksabi sabol leima kaubi nupi macha ama nonglei nungsitna selakle mahak mafam khangdana nongleina humduna puraklaga magi laugi mapa yorakpada masada yauriba phisingdu tarakhi masaduna nongleiduna puduna satkhre nong hangkhrabada lemkhak chaw kaubani pasina magi lauda paring tingduna lukrak yaliba singdu tu thaduna leiriba punamak semge haiduna samjelakpada phanek amaga inapi amaga taramduna leirambadu thengnare mahangna khalli nungsit aduna masibo kayada lapna pubireibano phanadum phare masi aigi sarugi mi asida sesin birage mi manaba haiduna mana hana saduna thamliba sarugi mi aduda phanek tu sesin bire phi aduna makokta kauset sesin bire maduraga lemkhak chawna hairakhi onthona phajakreda nahana taibang mi ka oiramduna aikoi ani leiminaduna iben gi seba tawminarabadi kaya da nungai jagani nangna laugi usek singasi khara ngakpiu hayeng phomunduna yeiraba matungda yum kabada nang busu puduna kaminasi hairamlaga mayumda halakhi nongalaga mahangna sakyom puraga lawfamda lakhi numit adu usek amata taramdi mahangna saruna saba usek ngangna bami adubu yenglaga hairakhi ibema nahangna use ngakpi badagi ngasidi use amata pairakhidre onthongna maramokre nanga sibu taibang mi oiramduna aiga punchi suppa laimina jaba phanglabadi kayada nungai jagadaba aina puraiba sakyo masi nangi su saruk tamge nangai ga samina si haiduna sarugi mi adugi mamangda la tharaga magi saruk hapi isingdu tumba amada khara hairaga khilli sara siko hairaga lamgi laigi khara kali aduga lemkhak chaw saksaba haukhre lemkhak chaw na sana kari hablakho haibagi aigi ipuk thandrabasu nangidi thandaba yadi nahakti numidang su sararoi lau sangduna lehaugadabani aise ngarang nangbu phi setpiduna thamlambada nangi phajaba nasak natau ujarubadagi tumbaka yakhidre nangi nanakta saningduna adom laiki nangdi wa mata ngangningdabra wa ngangandaba misidi aidi loinaba hainadi lairembi asidi nonglaina humduna pukhatkibana sorarengi konungda mabungoga punna laikre mahangna lemkhak chawna toriba matawadu uraga nongninglaktuna nokthului maduda mabungona kari taure ibema hanglakhi
Sabo laimana yengbiu ibungo lengphak chaw kobani pa sina magi saruna saba use ngang na bami asida ibungo na nanai nupi bu lokhatpa lakpada tahauba phising asi sesilaga kaya da nungsina tawiri basi ujaraga nanai gi puning asi pense khraduna noksabani madu taraga laining thong mahana khalai soraren koba lai ehangna lai kodi kunthra homdo gining thawni haiduna aina launing banupi lauduna leidi basi asoiba amadi leire nupi haiba leite nupa haiba leite makoi punamaki mafamda nungsiba pamba haibadu aigumna loina leiribani aigi nupi asina ngasi lengkhak chawgi matauda mamontana noklibasi magi puningda lengkhak chawgi mau matau asida nungsiba poktuna tawribani khanduna hairi ibema nahangna magi matau asi yengba nungaitrabadi mana sariba sarugi mi asida nangi shakti na mathwai hapchinduna ahingba mi ama ohenduna mana ningjari badu thunghalo madu targa lairembi oibi ibemana laining thawgi kripa dagi ngamjaba oijage haiduna ibema mahangna shakti pirakle ibemagi shakti adu hek phangbaga charugi midu khangpha phajarakhi madu ujaraga lengkhak chawna mamondo nungaijarakhi haujikti nangi na pandagi useksu tabidre nanga wari saduna leirasiko haiduna charugi mi adugi manakta phamladuna yengjaduna matam lenjakhi numit tagadorabada lengkhak chawna ibema nahak leiramuko hayengdi saktu mapung phana puraklage hairamlaga chatki mahangna mayum yorabada maben hanubida hairakhi iben hayengdagi di saktu mi ani chanaba thongbiu maben aduna kanaga saminagadobno hanglakhi iben aigi lauda numidang sa sangnaba marup ama lai mahaka saminagadabani maben aduna mana haibaduda thajaraduna ibungo nangi marup adu luna taw mahangna sa sangbidrabadi lamongna yamba soktuna sai khudingi phau yamna mangi hairakhi maben aduna saktu ningthina langladuna masuda puhankhi lemkhak chawna saktu puraktuna nungaina isai ngangladuna lokham lakhi yaubaga mahangna nangni numidang saksadana lau sangbana waram lagani saksha hana sathoksi haibra hangki aduga mana ngarang mana mi adugi sarungni haiduna lada haptuna lehauba saktu suleiramdre madu uraga mana aigi mangda sabai kaiduna aisat khraba matamda mana sakhiba oiba tare khanki mahangna la hekluduna sain sang haptuna tumbada ising shoutuna thamle aduga hairakhi ngasidi nahak ikairaganu mi kana yawba nati aikhoi anitani leiribasi saro aisu sarage hairaga magi saruktu saba horakhi maduda sarugi mi aduna mahak puri sabadu uhande aduga saktudi asum mayeng tarakhi mahangna saba loiba matamda sarugi mi adugi mamangdagi sak adusu amata laikhidre maduda lengkhak chawna hairakhi sak sabadi uhande sakti amata su manghande onthongna saksa phajabi haibudu hek oikhre nasem bandu sengdok pige haiduni sing khara makhutta haptuna nanthok pikhi mahangna suki matik luna tawjakhre mahangna hairakhi nangna mi olaktuna aigi seba si karama matamda tawgadoribano madu taraga charugi mi adugi maithong adu nongmi tawbagu mana ukhi laigi shakti sangkhrabi charugi mi aduna matam kharadi mahaki mabuksian yengkhige khanduna leikhi asumna makhoi ani labukta use ngaktuna leirakpana phau khawba matam oirakle maduda lemkhak chawna ibema nahakti use ngakpadi yamna haire lau khawbudi hairamloi nahak sagai marum sida pothaduna leiyu aihak phau khawge ko haiduna charugi midu konduna sagai makhongda thangjen baduda mi ama thangduna pubai mawongda lummi lemkhak chawna hairakhi nahan makhaidi saksa dabana nasadu yang lambani haujikti numit khudingi saraklabani na nasadu yamna lumle mahagna sagai ge marumda thambiraga pothau nahakti waram lagani ayeng phawba tumdana sa sangdanaba senabanina aidi yumda tumbanina khara phai nahak pothaduna leiramu
ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯐꯧ ꯈꯥꯎꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯜꯂꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯩꯕ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯆꯔꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯛꯈꯤ ꯅꯣꯛꯄ ꯈꯥꯡꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ ꯂꯦꯝꯈꯥꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯐꯪꯕꯗꯒꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤꯒ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯈꯜꯂꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯗꯣꯁ ꯄꯨꯖꯒꯅꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯅꯃꯥꯏꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯎ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯂꯒ ꯊꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯐꯧ ꯈꯥꯎꯕ ꯍꯧꯈꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯎꯔꯒ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯃꯑꯣꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯌꯥꯗ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯅ ꯆꯔꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯞꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯅꯣꯡ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯍꯜꯂꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯥꯛꯂꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯖꯨꯒꯅꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯞꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯤꯂꯥꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯛꯈꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯅꯌꯥꯊꯪꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯅꯌꯥꯊꯪ ꯉꯥꯛꯆꯕꯗ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎꯗꯤ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯈꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯎꯔꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯤꯂꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯂꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯔꯦꯝꯃꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯛꯂꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯈꯥꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯅꯝꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯝꯒꯤ ꯐꯧꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯥꯎꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯆꯔꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯝꯈꯥꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗ ꯐꯧꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯄꯤꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯋꯥꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯣꯟꯗꯣꯝꯄꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯖꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯟ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯗ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯇꯧꯅꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕꯤ ꯆꯔꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯊꯔꯒ ꯁꯣꯟꯖꯔꯛꯈꯤ ꯍꯦꯠ ꯊꯛꯇ ꯄꯥꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯅꯃꯤꯠ ꯆꯥꯝꯃ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯅꯥ ꯆꯥꯝꯃ ꯄꯥꯟꯕ ꯎꯗꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯏꯕꯦꯟ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯊꯣꯛꯇꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯇꯥꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯗ ꯉꯥꯏꯖꯔꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅꯤ ngasi ahing asida nanai aigi phau khawdok laba mi mahakpu masak khangan biu nupa oire ibungo nahakna taina biu do nupi oire taloi singna sanjage pina biu ko laining thau soraren guru sidaba magi wadu taraga soraren kobo guru du mapungning pian khre magna nangna ningjari budu thungjaro haina guru sorarena akashtagi bot pirakhi madu tabada Charugi mi aduna khalakhi aibu phongdok na sirani phongdok haudraga khangdabana kari amuk tawkhigedage khandana wakhal tawki lemkhak chauna hairakhi ibema ngarang numidangda phausu loina khawdok piramle aikhoi ani wari saduna leithoklasi chaktum hana chathokisi hairaga la anoba amuk kakluraga charugi mi adugi mamangda tharaga chak ensang ising thambiraga hairakhi nupini haiduna tawribasina nupi oibegi mathau sa ensang singsi singadra hairaga nipaida ngaiduna leibasidadi karamnabu yum pangadoribano ngangbasu aitana ngangi manadi hoisu maisu haidi nungaigadori laiminabada mapuk lubi nupi oina tawradana
ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯃꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯔꯣꯟꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇꯤ ꯑꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯔꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯧ ꯌꯩꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯪꯒꯩ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯎꯔꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯂꯩꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯂꯦꯡꯈꯥꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗ ꯃꯥꯏꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯅꯨꯖꯥꯅꯀꯥꯗ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯖꯔꯛꯈꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯅ ꯋꯥꯔꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯥꯂꯦꯞꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯕꯣꯜ ꯂꯩꯃꯅ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯌꯥꯗꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯔꯨꯒꯤ ꯂꯩꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯅꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯌꯥꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯊꯟꯇ ꯂꯩꯍꯧꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯪꯖꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏꯗꯕꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯅꯨꯕꯤ ꯁꯝꯌꯥꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯝꯂꯩꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯒꯨꯔꯨ ꯁꯤꯗꯕꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯆꯔꯨꯒꯤ ꯃꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯤ ꯂꯝꯂꯩꯃ ꯍꯦꯂꯣꯏ 8 ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯋꯥꯒꯅꯨ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯂꯩꯃ 8 ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯄꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 9ꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯁꯥ ꯆꯥꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯝꯂꯩꯃ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯐꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕ ꯂꯝꯂꯩꯃ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯇꯝꯖꯔꯒ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯒꯨꯔꯨ ꯁꯤꯗꯕ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ ꯂꯦꯝꯈꯥꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯊꯥꯕ ꯆꯕꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯄꯤꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯆꯔꯨꯅ ꯁꯥꯕ ꯂꯝꯉꯥꯡꯅꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯐꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯦ ꯂꯦꯝꯈꯥꯛ ꯆꯥꯎ ꯄꯥꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯈꯥꯎꯔꯤꯕ ꯐꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯪꯂꯅꯤ ꯌꯩꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ ꯐꯧ ꯌꯩꯕ ꯂꯣꯏꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯛꯄ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯄꯥꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯈꯪꯉꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯀꯦꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯛꯄꯗ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯈꯨꯝꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯏꯕꯦꯟ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯈꯨꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯕꯦꯟ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯊꯑꯣꯏꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨꯗ ꯆꯔꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯈꯨꯝꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯦꯝꯈꯥꯛ ꯆꯥꯎ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯔꯒ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯩꯇꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯩꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯂꯦꯝꯈꯥꯛ ꯆꯥꯎ ꯀꯤꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯉꯥꯡꯂꯨꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯆꯔꯨꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯂꯩꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯧ ꯈꯥꯎꯗꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯥꯏꯅꯕꯤꯌꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯔꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯉꯥꯛꯅꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯕꯅꯤ
aibu thadokuna sienge tawriba karigino nangi laugi phau khawkhibadu ainani aibu lauduna nangi sari wasak ngau hairakhi wadu taraga lemkhak chauna hairakhi naha asibu aina luna nungsijana tawjaba uche ngangna basarugi mi aduni ko mani kari tawrabage nahangna luna sana thamjabi aduni haujikti nahangna nahaki kana laiti haiduna kiba tawraganu nangi damak ai hak laire ai hangna nahak pu thadoktuna mafam kaida su chaloi nangna haibata yagani hairakhi madu taraga lemkhak chauna kibedi khara phare haibabu nangi khutan adudi hairaga kina mabu munna yengjei kari tawrabage nahan makai tawbibagum agi nakta sangsinduna phambiyu ngasi dagidi ibungoge seba nanai nupina phangjarage hairakhi kitak masanaugi manakta sangsinduna phaminakhre mahak tumninglaktuna hipthakhi maduda masanauna nungsina masabigi makok adu matam bakta thangatuna nungaina tumhankhi mahangna mikap tholakpada masanaugi tampak thakta leirambadu ujaraga lemkhak chaw kiba phakre mahangna hairakhi aigi use ngangnaba mi adu ani suna saduna thamlamnadi phagadabani maduda lairemidu onba nupi aduna hairakhi ani suraga kari kanagadoriba lemkhak chawna hairakhi asumna makoi animak olaklabadi kanana hena phajabage khange tawbani maduda nupi aduna hairakhi aisibu pambiraktrabara adugi nateda ani surabadi nipa aibu munabada madu aini yengjaraga nungaigani haijabani makoi animak nongwinakhi ngasidi aikoi ani punna yumda chatminarasi pamlaw asida nathanta lehauba nungairaroi asomna khanaduna makoi ani yumda lakminari maben aduna ibungo nahaka lakminari basi pamlawda sanga I haibadura mani ben hayengdi phau yairagani maben aduna munni yenglaga nahak nupi natabrane imit asina phatabasina hairakhi maduda lemkhak chauna mabel da khurumu haibagi ingit tawrakhi nupi aduna maben bu khurumki maduda maben aduna nangna nahan makai asongba narak aduda sakai ok ngakuna thambiriba aigi su asi onthonang ya laiteda nupi macha asibu mathanta pamlau nga haliba law iben konge changlau haiduna nupi adu mabelna konbikhre ngasi dagidi nahangna thong thaktuna aikoiba pijaro numit adudagi lai nupi aduna thong thaktuna maben amasung mapuroibabu seba tawjakhi nonga labada lairembi lai nupi aduna ibungo phau yeiba chairongdu khara yamna pugisi haiduna mi tarumuki yeinaba chairong pukhi lai nupi adugi shaktina phawsingdu khudakta yeiba loiraduna mayumda pukalakhi phawdu yamna thokladuna maben hanubidu mamo nungaijakhi mahaki mawng matawdu uraga lemkhak chaudi mapungningsdu nungaibasu phawi kibasu phawi mahak lakpadagi imungdu awatpa karisu lehendana panminarakhi nomagi numitta singmi khulakpa ma sa tanba laklami mahakna sa lumba sumasum lakpada mi kana udaba singaduda yum ama taribadu uraga masida mi taboire khanduna changlami hanubi ama leirambadu ubada ima aihakpu ising kharada pithakpiu hairakhi hanubiduna wana haugatuna ising kanduna pithakle ngayak leiraga phajakhrabi nupi yengbada mifam sumatpi ama samama yaladuna changsilakpa ukhi madu ubada nipasi pungau ngaukre mahangna khali masibu leirembi oiramgadra kana oiramgadage khanduna leiringaida nupi adu imungda changkhre mahangna khali imung asigi mi oiba tare adubu magi magun asidi angakpani khanduna magi thamoida khurumjakhi madu lai nupi aduna uraduna kripa pibiki sa tanmani padu hankhibada lamkhangda sa yamna thengnaduna phaki asumna mabu bhakti leiba punamaki maphamda
laina onba nupi aduna kripa piduna nungaina pankhi. Matang aswaida wari si loisinjari. Anauba wari amada mayamga puna amuk thengnaminarasi.